Iya, tepuk. Inilah salah satu dari Gombel Gerakan.